Amen. Amen. Gloire à Dieu. Preis den Herrn. Je bénis le Seigneur pour cette occasion qui me donne encore de partager sa parole avec vous ce Ich soir. segne den Herrn für diese Gelegenheit, die er mir noch gibt, heute sein Wort mit euch zu teilen. Je ne suis qu'un vase, Ich bin nur ein Gefäß. c'est lui qui me remplit Der ist derjenige, der mich ausfüllt. et c'est lui qui me rend digne ce soir de partager sa parole. Und er mag mich würdig, heute Abend sein Wort zu teilen. Avant de commencer, je vais prier. Bevor wir anfangen, würde ich beten. Seigneur, je bénis ton nom. Herr, ich segne deinen Namen. Seigneur, c'est toi qui me rends digne de partager ta parole. Herr, du machst mich würdig, um dein Wort zu teilen. Tu m'as choisi comme un vase Du hast mich auserwählt als ein Gefäß. et tu m'as donné un but pour lequel tu m'utilises. Und du hast mir ein Ziel gegeben, wofür du mich gebrauchst. Seigneur, Herr, agis, Seigneur. agiere, Herr. Parle à ton peuple. Rede zu deinem Volk. Je ne veux pas, Seigneur, que mes pensées diluent, Seigneur, ce que tu veux transmettre. Ich möchte nicht, dass meine Gedanken sich mit deinem Wort, mit dem, was du heute vermitteln willst, Je ne sich veux pas vermischt. que mes émotions, Seigneur, interfèrent avec ce que tu veux transmettre à ton peuple. Ich möchte nicht, dass meine Emotionen da hineingezogen werden. Seigneur, Herr, parle, ton peuple t'écoute. rede, dein Volk hört zu. Au nom puissant de Jésus, j'ai parlé. Im J'ai mächtigen prié. Namen Jesus habe ich gebetet. Amen. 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 Ce soir, je peux dire la lourde responsabilité de parler encore sur le thème qu'on a commencé il y a de cela moins d'un mois, il y a de cela 2 à 3 semaines. Heute habe ich diese große Verantwortung, über das Thema zu reden, womit wir angefangen haben, 3 Wochen vorher. C'est toujours difficile de prêcher quand d'autres personnes sont déjà passées sur le thème. Es ist immer schwierig zu predigen, wenn einige schon darüber geredet haben. Et c'est là où tu as envie de te placer devant et dire, les amis, on a ya tout écouté, mettons seulement en pratique. Und da will sie sich einfach nach vorne stellen und sagen, ja, Freunde, wir haben schon alles gesagt, lass uns das einfach in die Praxis nehmen. Mais Dieu a toujours quelque chose de particulier à transmettre. Aber der Herr hat immer was Besonderes zu vermitteln. Même si c'est de la répétition, Auch wenn das Wiederholung ist, cela est pour quelqu'un. das ist für jemanden. Alors, ce soir, nous allons parler sur le thème l'importance de l'entourage dans le siècle présent. Also heute werden wir über das Thema reden, die Wichtigkeit des Umfelds in dem jetzigen Jahrhundert. L'importance de l'entourage dans le siècle présent. Die Wichtigkeit des Umfelds in dem jetzigen Jahrhundert. Jusqu'ici, on a parlé du grand thème, l'influence du siècle présent sur la foi chrétienne. Bis jetzt haben wir darüber geredet, was für Einflüsse dieses Jahrhundert auf den christlichen Glauben haben kann. On a touché beaucoup de points. Wir haben über vieles geredet. On a parlé de l'égoïsme. Wir haben über Egoismus On a parlé gesprochen. du cœur des hommes qui devient de plus en plus dur. Wir haben über die Herzen von den Menschen, die werden immer härter. On a parlé de l'amour qui disparaît de plus en plus dans notre société. Wir haben über die Liebe geredet, die verschwindet nach und nach in unserer Gesellschaft. Et aujourd'hui, pendant que j'étais en train de préparer cet enseignement, Und als ich heute diese Lehre vorbereitet habe, j'étais comme en train de blaguer. ich habe sowas wie Witze gemacht. Je préparais un autre texte. Ich habe einen anderen Text eigentlich vorbereitet. Et du coup, le texte que nous allons lire aujourd'hui m'est venu. Und da kam mir dann dieser Text, den wir heute lesen. J'ai commencé à le lire à haute voix sans intention de préparer le message. Ich habe angefangen, ihn einfach laut zu lesen, ohne dahinter die Absicht zu haben, diese Lehre vorzubereiten. Et puis, Und dann, je l'ai lu dans cette intention-là. Dieu m'a mis à cœur de prêcher sur ce texte. hat mir der Herr aufs Herz gelegt, darüber zu predigen. Nous sommes dans le texte de Luc 22, Wir lesen in Lukas 22, versets 31 à 38. Vers 31 bis 38. Luc 22, Lukas 22, versets 31 à 38. Vers 21 bis 28. Vers
31 bis 38. Je lis au nom du Seigneur. Ich lese im Namen des Herrn. Luc 22, verset 31 au verset 38. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous passer au crible comme le blé. Mais moi, j'ai prié pour toi afin que ta foi ne disparaisse pas. Et toi, quand tu seras revenu à moi, affermis tes frères. Seigneur, lui dit Pierre, je suis prêt à aller en prison avec toi et même jusqu'à la mort. Jésus dit, Pierre, je te l'ai dit, le coq ne chantera pas aujourd'hui avant que tu n'aies 3 fois nié me connaître. Il leur dit encore, quand je vous ai envoyé sans bourse, ni sac, ni sandales, avez-vous manqué de quelque chose? Ils répondirent, de rien. Il leur dit, maintenant au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, que celui qui a un sac la prenne également, et que celui qui n'a pas d'épée vende son vêtement et en achète une. En effet, je vous le dis, il faut que s'accomplisse encore dans ma personne ce texte de l'Écriture. Il a été compté parmi les criminels, et ce qui me concerne est sur le point de se réaliser. Ils dirent, Seigneur, voici 2 épées. Il leur dit, cela suffit. Amen. Amen. Zur Erinnerung lese ich in Lukas 22, Vers 31 bis 38. Da steht geschrieben, Simon, Simon, siehe, der Satan hat begehrt, euch zu sieben wie den Weizen. Ich aber habe für dich gebeten, dass dein Glaube nicht aufhöre. Und wenn du dereinst dich bekehrst, so stärke deine Brüder. Er aber sprach zu ihm, Herr, ich bin bereit, mit dir ins Gefängnis und in den Tod zu gehen. Er aber sprach, Petrus, ich sage dir, der Herr wird heute nicht krähen, ehe du 3-mal geleugnet hast, dass du mich kennst. Und er sprach zu ihnen, als ich euch ausgesandt habe, ohne Geldbeutel, ohne Tasche und ohne Schuhe, habt ihr da je Mangel gehabt? Sie sprachen, niemals. Da sprach er zu ihnen, aber nun, wer einen Geldbeutel hat, der nehme ihn, desgleichen auch die Tasche. Und wer es nicht hat, verkaufe seinen Mantel und kaufe ein Schwert. Denn ich sage euch, es muss das an mir vollendet werden, was geschrieben steht. Er ist zu den Übeltätern gerechnet worden. Denn was von mir geschrieben ist, das wird vollendet. Sie sprachen aber, Herr, siehe, hier sind 2 Schwerter. Er aber sprach zu ihnen, es ist genug. Amen. L'importance de l'entourage dans le siècle présent. Die Einflüsse von dem Umfeld in dem jetzigen Jahrhundert. C'est vrai que quand on lit le texte, on ne voit pas trop l'entourage dans le texte. Wenn wir diesen Text lesen, dann merken wir nicht wirklich, was da mit Umfeld zu tun hat. Mais nous allons y arriver. Aber wir kommen noch dazu. Le siècle présent, commençons par là. Das jetzige Jahrhundert. Lass uns damit anfangen. Nous sommes tous d'accord que nous sommes dans un siècle difficile. Wir sind damit einverstanden, dass wir in einem schwierigen Jahrhundert sind. Nous traversons des temps difficiles. Wir gehen durch schwierige Zeiten durch. Beaucoup pensent que les temps difficiles ont commencé aujourd'hui. Viele denken, dass diese schwierige Zeiten heute angefangen haben. Avec tout ce que je vois, les temps sont vraiment devenus difficiles. Mit dem, was ich sehe, ist die Zeit wirklich schwierig geworden. Mais les temps difficiles ont commencé depuis longtemps. Aber die schwierigen Zeiten haben schon längst angefangen. Ce n'est pas aujourd'hui que les choses deviennent compliquées pour les chrétiens. Nicht heute werden die Sachen komplizierter für Christen. Ce n'est pas aujourd'hui que la foi des chrétiens, c'est pas aujourd'hui qu'on a commencé à menacer la foi des chrétiens. Nicht heute sind Christen in deren Glauben versucht. Ce n'est pas aujourd'hui que les temps difficiles ont commencé. Nicht heute haben schwierige Zeiten angefangen. Et quand nous regardons notre texte, Und wenn wir auf unseren Text schauen, on peut s'apercevoir du changement que Jésus mentionne dans le texte. dann können wir diesen Wandel merken, von dem Jesus redet. Il dit, je vous ai envoyé Er sagt, ich habe euch geschickt, sans bourse, ohne Geldbeutel, sans sandales, ohne Schuhe, et vous n'avez manqué de rien.
und euch hat nichts gemangelt. C'est-à-dire, les disciples, ils pouvaient se déplacer Das heißt, die Jünger konnten sich irgendwie fortbewegen sans bourse. Quand on parle de bourse, c'est sans finance. ohne Geldbeutel, das heißt ohne Finanzen. Ils pouvaient se déplacer sans sandales. Sie konnten ohne Schuhe, ohne Sandalen Ils laufen. pouvaient aller prêcher la bonne nouvelle. Sie konnten die gute Botschaft predigen. Et là où ils partaient pour annoncer la nouvelle, il ne leur manquait de rien. Und da, wo sie gegangen sind, um diese gute Botschaft zu verkünden, haben ihnen nichts gefehlt. Mais Jésus après leur dit, Aber Jesus sagte zu ihnen später, mais maintenant, aber jetzt, les temps difficiles arrivent dans d'autres versions. schwierige Zeiten kommen. Il y aura des temps difficiles Es werden schwierige Zeiten kommen. et que celui qui a sa bourse, Und derjenige, der einen qu'il Geldbeutel la hat, prenne avec lui. der soll den einfach mitnehmen. Celui qui a son manteau, qu'il la prenne avec lui. Derjenige, der einen Mantel hat, den soll er Celui qui mitnehmen. a un sac, qu'il prenne son sac avec lui. Derjenige, der eine Tasche hat, soll diese Tasche mitnehmen. Celui qui n'a pas d'épée, vende son manteau pour en avoir une. Derjenige, der kein Schwert hat, soll seinen Mantel verkaufen, um ein Schwert zu kaufen. Ça veut dire Jésus, à partir de ce moment, Jésus montre déjà le changement de siècle. Comme on peut dire, le thème c'est le siècle. Il pouvait y annoncer aux disciples le changement de l'atmosphère. Also hier zeigte Jesus dadurch diese Änderung des Jahrhunderts. L'atmosphère était favorable pour vous avant, vous n'aviez besoin de rien. Die Atmosphäre war gut für euch damals, ihr habt an nichts gemangelt. Mais là où vous êtes en train de partir, Aber jetzt da, wo ihr hingeht, ça sera difficile. es wird schwierig sein. Équipez-vous pour ce moment difficile. Rüstet euch auf dafür. Le pasteur a dit quelque chose, je crois c'est le dimanche. Der Pastor sagte etwas am Sonntag, glaube Il a ich. dit les temps difficiles ont commencé depuis que Jésus est parti. Er sagte, schwierige Zeiten haben angefangen, als Jesus fortgegangen ist. Et c'est de ça que Jésus parle dans le texte. Und darüber redet Jesus hier in diesem Text. Dans peu de temps, je ne serai plus là, mes disciples. In kurzem werde ich nicht mehr da sein, meine Et les temps Jünger. deviendront difficiles pour vous. Und die Zeiten werden schwierig werden für euch. La parole que vous annoncez avec facilité, on va vous mettre des barrières pour l'annoncer. Die Botschaft, die ihr verkündet habt, bis jetzt ohne Schwierigkeiten, jetzt werdet ihr Blockaden haben. Les choses que vous faisiez aisément, vous n'aurez plus cette facilité à les faire. Die Sachen, die ihr mühelos gemacht habt, bis jetzt, ihr werdet es jetzt mit Mühe machen können. Les temps difficiles commenceront. Schwierige Zeiten werden dann Les temps anfangen. difficiles ont commencé depuis longtemps. Schwierige Zeiten haben schon längst angefangen. Les temps difficiles continuent aujourd'hui. Und diese schwierigen Zeiten gehen jetzt weiter Mais les jetzt. temps difficiles ne vont pas continuer. Aber diese schwierigen Zeiten werden irgendwann ein Ende Mais haben. les temps les plus difficiles continueront. Aber Zeiten, die noch schwieriger sind, werden kommen. Donc ce que nous voyons aujourd'hui, nous appelons difficile. Also das, was wir heute für schwierig halten, Si Jésus était là maintenant, wäre Jesus jetzt da, il allait vous dire, mes disciples, würde er sagen, meine Jünger, vous voyez comment le monde se comporte. seht ihr, wie sich die Welt verhält. Vous voyez toutes les lois qu'on donne dehors. Seht ihr all diese Gesetze, die rauskommen. Préparez-vous Bereitet euch parce que les vor, temps difficiles arrivent encore. denn schwierige Zeiten werden noch Les kommen. temps plus difficiles arriveront encore. Noch schwierige Zeiten werden kommen. Équipez-vous. Rüstet euch auf. Et Jésus Aus. part même plus loin. Und Jesus geht sogar Il dit- weiter Pendant ces temps difficiles-là, und er sagt, in diesen schwierigen Zeiten, moi-même, on va me traiter de brigand. ich werde auch für einen Bandit gehalten werden. Dans ces temps difficiles-là, Und in diesen schwierigen Zeiten, vous-même, vous serez traité de brigand. auch ihr werdet für Dieb gehalten. Vous serez traité comme des personnes sans valeur. Ihr werdet einfach wie wertlose Personen bezeichnet. Quand on regarde comment werden. les disciples étaient traités dans le livre des Actes des Apôtres, Wenn man sieht, wie in dem Buch von Apostelgeschichte die Jünger behandelt worden tu sind, vas voir qu'ils ont été traités comme des brigands. dann wirst du sehen, man hat sie wirklich wie Diebe behandelt. En semaine, j'ai lu un texte. In der Woche habe ich einen Text Cela gelesen m'a fortement touché. und das hat mich wirklich berührt. On arrête des disciples parce qu'ils prêchaient la bonne nouvelle. Man hat die Jünger festgenommen, weil sie die gute Botschaft gepredigt On haben. les fouette.
Man hat sie geschlagen, on les met en prison. man hat sie ins Gefängnis Dieu vient les geworfen délivrer de la prison. und Gott kommt und befreit sie aus dem Ils Gefängnis. sortent de la prison, Sie gehen aus dem ils Gefängnis repartent aus pour prêcher. und sie gehen wieder zum Predigen. Et quand on les demande qu'est-ce qui se passe, Und wenn man fragt, was ist los, ils disent que nous sommes joyeux parce qu'on nous traite mal à cause de Jésus. dann sagen sie, wir sind froh, weil man uns misshandelt wegen Jesus. Cela m'a fortement touché. Das hat mich wirklich berührt. Nous sommes dans les temps difficiles où on va nous arrêter, Wir sind in schwierigen Zeiten, wo On man va nous uns fouetter. festnehmen wird, man wird uns on schlagen, va nous mettre en prison. man wird uns ins Gefängnis Mais est-ce que werfen. tu seras encore capable de continuer à prêcher la bonne nouvelle après cela? Aber wirst du danach auch wieder in der Lage, diese gute Botschaft zu predigen? Est-ce que tu seras assez équipé pour continuer à persévérer dans la parole? Wirst du genug ausgerüstet sein, um im Wort zu harren, auszuharren? Jésus a dit, s'ils font ça au bois mouillé que je suis, vous le bois sec, à quelle forte raison vous? Der Herr sagte, wenn sie das zu mir machen, ich bin ein nasses Holz. Sie behandeln mich wie ein nasses Holz. Wie werden sie es dann mit euch tun, die noch trockenen Holz seid? Ça va être beaucoup plus compliqué. Das wird für euch viel schwieriger sein. Moi, je me suis mis dans leur situation. Und ich habe mich ein bisschen in deren Lage J'ai versetzt. dit, mais les disciples changeaient même de ville. Und ich sagte mir, ja, Jünger, ihr sollt mal in eine andere Stadt Mais ils ziehen. sont partis à côté, au même endroit. Aber sie gingen wirklich daneben, beziehungsweise zu demselben Ort, Continuer à prêcher. um weiter zu predigen. Joyeux d'être maltraités Sie waren froh, dass sie misshandelt worden sind parce à cause de Jésus. wegen Jesus. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous voyons aussi l'évangile qui est rejeté. Heute sehen wir auch das Evangelium, was nicht angenommen De wird. plus en plus, la société est en train de s'éloigner de l'évangile. Mehr und mehr kommt die Gesellschaft von dem Evangelium ab. De plus en plus, on n'accepte pas l'évangile. Mehr und mehr nimmt man das Evangelium nicht mehr an. Jésus est traité comme un brigand. Jesus wird wie ein Dieb behandelt. Si nous rentrons en Afrique, Wenn wir mal nach Afrika quand gehen vous demandez à certaines personnes, und man fragt einfach einige Leute, ils vont vous dire c'est Jésus-là qui est venu voler nos biens. sie werden sagen, ja, dieser Jesus ist gekommen, um unser Besitz hier zu C'est à cause de stehlen. Jésus-là que les Blancs ont pris tous nos biens. Wegen Jesus haben die Weißen all unseren Besitz weggenommen. On commence à mélanger Jésus avec des voleurs. Und man fängt an, Jesus mit Dieben irgendwie zu verwechseln oder Et le zu moment vermischen. deviendra encore plus difficile. Und Zeiten werden noch schwieriger On risque werden. même mettre le nom de Jésus comme tabou dans la société. Man wird sogar den Namen Jesus als Tabu nehmen in die Gesellschaft. L'évangile sera de plus en plus rejeté. Das Evangelium wird mehr und mehr nicht mehr angenommen. Jésus leur dit Jesus sagte zu ihnen, que celui qui n'a pas d'épée derjenige, der kein Schwert hat, vende son vêtement et s'en procure une. der soll seinen Mantel verkaufen und ein Schwert kaufen. Quand vous regardez ce qu'ils avaient avant, Wenn man darauf schaut, was sie vorher hatten, le vêtement ici, c'est comme un style de confort. diese Kleidung war wie ein Zeichen des Komforts. Il dit, si vous avez une bourse, prenez la bourse. Er sagte, wenn ihr einen Geldbeutel habt, dann sollt ihr ihn auch nehmen. Mais si vous n'avez pas d'épée, Aber wenn ihr kein Schwert habt, vendez votre vêtement verkauft eure Kleidung et achetez-en une épée. und kauft dafür ein Schwert. Ici, là, dans la pensée des disciples, In dem Gedanken von den Jüngern c'était du genre, on va aller en guerre. war es so, als hätte Jesus gesagt, wir ziehen jetzt in den Krieg. Et le disciple que j'aime bien, Pierre, c'est celui qui avait allumé son épée. Und Petrus, den ich gerne mag, sicher hatte er schon sein Schwert geschliffen. Que si Jésus dit qu'on a besoin d'épée, alors là, il faut qu'il commence à faire des pompes. Also wenn Jesus sagt, wir brauchen ein Schwert, dann muss ich anfangen, jetzt mal Sport zu treiben. Et ils sont venus vers Jésus. Und sie sind dann zu Jesus gekommen Ils disent, voici 2 épées. und sie sagten, hier haben wir 2 Et Schwerter. Jésus dit, ça suffit. Und Jesus sagte, das reicht aus. 12 disciples, bon, disons 11, 2 épées. Also lass uns sagen, 11 Jünger, sie hatten aber nur 2 Schwerter. Là, je me suis arrêté et dit, mais Jésus dit que ça suffit. Ils vont se partager les épées pour combattre ou bien qu'est-ce qui va se passer en fait? Da habe ich mal angehalten und dachte mir, ja, werden sie sich jetzt diese Schwerter teilen oder wie soll es genau funktionieren? Mais quand on regarde de plus bas,
Aber wenn man dann weiterschaut, on va voir que l'épée n'était pas faite pour combattre. Ce n'était pas une guerre que Jésus était en train de déclencher. dann sieht man, dass diese Schwerter nicht für den Kampf war, denn es war kein Krieg, den Jesus angekündigt hatte. L'épée ici symbolise la parole. Dieses Schwert war das Wort. Ici, Jésus voulait dire aux disciples, Hier wollte Jesus zu den Jüngern sagen, acceptez de perdre votre confort, ja, nehmt es an, euren Komfort zu verlieren, mais gardez la parole avec vous. aber nehmt weiterhin das Wort mit euch mit. Si tu n'as pas la parole, accepte de donner ton confort juste pour recevoir cette parole. Wenn du nicht das Wort hast, dann nimm es an, deine Komfortzone irgendwie zu verlassen, um dieses Wort zu empfangen. Pendant la persécution des disciples, Während der Versuchung oder der Verfolgung von den Jüngern il y avait des moments où ils ne pouvaient pas s'asseoir comme nous sommes confortablement assis pour recevoir la parole. gab es Zeiten, sie konnten sich nicht einfach so hinsetzen, um das Wort zu empfangen, wie Il y avait des wir moments où ils heute. devaient s'éloigner très loin de la ville, abandonner le confort juste pour recevoir la parole. Manchmal mussten sie wirklich weg von der Stadt gehen, nur um das Wort zu empfangen. Jésus dit, si tu n'as pas d'épée, vends même ton vêtement juste pour avoir cette épée-là. Jesus sagte, wenn du kein Schwert hast, dann solltest du deine Kleidung sogar verkaufen, um dieses Schwert zu haben. N'accepte pas de perdre la parole pour un confort. Nimm es nicht an, das Wort nicht anzunehmen wegen deiner Komfortzone. N'accepte pas de... Il y a même d'autres qui prennent la parole, mais ils transforment la parole pour avoir le confort avec. Manche nehmen sogar das Wort und verwandeln das Wort so, dass es in deren Komfortzone hineinpasst. Non, dans la Bible, il est écrit comme ça veut dire que je peux faire comme ça pour être confortable avec la Bible. Donc, je change un peu. De toutes les façons, si je change un mot, ça change quoi sur la parole? Im Wort steht so geschrieben, aber ich kann es so verwandeln und das gehört einfach jetzt zu meiner Komfortzone und dann kann ich es so machen. Auch wenn ich jetzt nur ein Wort verändere in der Bibel, was ändert das eigentlich an der ganzen Bibel? La Bible est vérité telle qu'elle est. Die Bibel ist Wahrheit, genauso wie die ist. N'essayons pas de transformer la parole parce que les temps sont difficiles pour être confortable avec la société. Lass uns nicht versuchen, das Wort zu verwandeln oder zu verändern, um konform mit der Gesellschaft zu sein. Parce que la société a dit que ceci est juste, ceci est normal pour la société. Tu dis, bon, la Bible a dit, mais bon, est-ce que Jésus avait dit ça? Est-ce qu'il était sérieux? Est-ce qu'il riait pas quand il disait ces choses? Da sagt die Gesellschaft zum Beispiel, das hier ist richtig. Und dann kommt die Bibel und sagt, nein, das ist falsch. Und jetzt denkst du dir, war Jesus nicht dabei, einen Witz zu machen, als er das erzählt hatte? Ne transformons pas la parole pour être confortable. Lass uns nicht das Wort verwandeln, um einfach in unserer Komfortzone zu bleiben. Mais Jésus dit, vendez même votre confort pour acquérir la véritable parole. Sondern Jesus sagt, verkauft sogar euren Komfort, um das Wort zu empfangen. Abandonne ton confort si la parole te dit que ton confort n'est pas bien pour toi. Verlasse deine Komfortzone, wenn das Wort dir sagt, dass diese Komfortzone für dich nicht gut ist. Amen. Amen. Nous sommes encore là? Sind wir noch da? Amen. Amen. La parole. Das Wort. De nos jours, la parole est tellement influente. Heutzutage hat das Wort so viel Einfluss. Ce que tu écoutes a tellement d'influence sur toi. Was du hörst, hat so viel Einfluss auf dich. Ce que tu dis a tellement d'influence et ce que tu provoques et ce qui se passe dans ta vie. Was du sagst, hat so viel Einfluss auf das, was in deinem Leben passiert. Que vaut mieux perdre le confort et construire avec la parole. Dass es lieber ist, diesen Komfort zu verlieren, aber dafür mit dem Wort aufzubauen. Pour entrer dans l'entourage dans notre texte, Jetzt mal in das Umfeld reinzukommen in unserem Text. il y a une partie qui m'a tellement marqué. Es gibt eine Stelle, die mich besonders berührt hat. Nous sommes dans le verset 31. Wir sind im Vers 31. Le Seigneur dit, Der Herr sagte, Simon, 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 Satan vous a réclamé pour vous passer au crible comme le blé. der Satan hat begehrt, euch zu sieben wie den Weizen. Mais moi, j'ai prié pour toi, Ich aber habe für dich gebeten, afin que ta foi ne disparaisse pas. dass dein Glaube nicht aufhöre. Et toi, quand tu seras revenu à moi, Und wenn du, der Eins, dich bekehrst, affermis tes frères. so stärke deine Brüder.
J'ai tellement lu ce texte plusieurs fois, Ich habe diese Stelle mehrmals gelesen, mais aujourd'hui, je me suis posé une question. aber heute habe ich mich mal eine Frage gestellt. Jésus dit à Simon, Jesus sagte zu Simon, le diable der Teufel vous a réclamé. hat euch begehrt. Il a réclamé les disciples. Hat die Jüngern sozusagen begehrt. Mais Jésus ne dit pas, j'ai prié pour vous. Aber Jesus sagte nicht, ich habe für euch gebetet. Il dit, Pierre, j'ai prié pour toi. Aber sagt, Petrus, für dich habe ich gebetet. Je ne sais pas si tu comprends. Ich weiß nicht, ob du das verstehst. Ils étaient 11. Sie waren Si on zu prend que 11. Judas n'était plus là. Wenn wir da mitzählen, dass der Judas nicht mehr da war. Le diable les a réclamés, tous les disciples. Der Teufel hat sie alle reklamiert. Jésus ne dit pas, j'ai prié pour vous les disciples. Und Jesus sagte nicht, ich habe für euch alle gebeten, Mais il dit à Pierre, j'ai prié pour toi. sondern Toi, sagt, Pierre. ich habe für dich, Petrus, gebetet, Afin que ta foi ne faiblisse point. damit dein Glauben nicht aufhöre. Et quand toi, tu seras affermi et tu reviendras à moi, Und wenn du jetzt mal wieder gestärkt zurückkommst zu mir, affermis tes frères. stärke deine Brüder. Jésus a pris la responsabilité de prier pour Pierre. Jesus hat die Verantwortung übernommen, für Petrus zu beten. Mais à qui appartient la responsabilité des autres disciples? Aber wem gehört die Verantwortung für die anderen Jünger? La responsabilité des autres disciples revient entre les mains de Pierre. Die Verantwortung für die anderen Jünger kommen jetzt in die Hände von Petrus. Parfois, tu t'entoures de certaines personnes Manchmal bist du von manchen Leuten umgeben, pour que ta foi ne faiblisse pas. damit dein Glauben nicht geschwächt wird. Dieu suscite quelqu'un parmi ton entourage. Und Gott holt sich einen in deinem Umfeld raus. Dans les derniers temps, la foi de plusieurs faibliront. In den letzten Zeiten in den Endzeiten wird der Glaube von vielen aufhören. Même la foi de Pierre affaiblit. Auch der Glaube von Petrus wurde schwächer. Jésus n'a pas dit à Pierre, tu ne vas pas faiblir. Il dit, quand tu vas revenir à moi, Jesus sagte nicht, Petrus, nee, du wirst immer stark bleiben, sondern er sagte, wenn du zurückkommst zu mir. c'est-à-dire, toi, tu vas faiblir dans ta foi, Das heißt, du wirst schwächer werden in deinem Glauben. mais j'ai prié que ta foi à toi ne disparaisse pas. Aber ich habe gebeten, dass dein Glauben nicht aufhört. Ça peut aller à 0,001, mais ça va jamais atteindre 0. Es könnte wirklich zu 0,001 gehen, aber niemals wird es 0 erreichen. Tu vas tomber, Du wirst fallen, mais toi, aber du vas revenir à moi. wirst dich bekehren. Et quand toi, tu reviendras à Und moi, wenn du dich bekehrt hast, affermis les autres. stärke deine Brüder. Donc moi, je prends la responsabilité de toi, Pierre. Also ich übernehme die Verantwortung über Et dich, toi, Pierre, tu Petrus, vas prendre la responsabilité des autres. und du übernimmst die Verantwortung für die anderen. Nous sommes parfois dans des familles. Manchmal sind in Familien, Dieu nous a donné la responsabilité. Gott hat uns die Verantwortung übertragen. Il dit, Jodi, j'ai prié pour toi, Und er sagt, Jodi, ich habe für dich gebeten, afin que ta foi ne disparaisse pas. damit dein Glaube nicht aufhört. Mais ce n'est pas pour toi, c'est pas toi le but principal de ma prière. Aber du bist nicht das einzige Ziel oder Mais je ja, prie für mein Gebet. Mais je prie pour toi, Aber ich bete für dich, afin que quand toi tu viennes à moi, damit, wenn du dich bekehrst, tu puisses fortifier la foi de ta famille. dass du den Glauben von deiner Familie stärkst. Parfois, nous nous éloignons des gens qui sont responsables de nous affermir dans notre foi. Manchmal kommen wir weg von den Leuten, die die Verantwortung dafür tragen, uns im Glauben zu stärken. Parfois, Dieu a donné la responsabilité à un berger de t'affermir dans la foi. Manchmal hat Gott einen seiner Diener die Verantwortung übertragen, dich zu stärken in Mais deinem toi, tu Glauben. t'éloignes de lui. Aber du kommst von ihm weg. Comment est-ce qu'il va prendre il va accomplir cette responsabilité que Dieu lui a donnée quand toi tu es loin de lui? Wie soll er dann diesen Auftrag von Gott vollenden, wenn du fern von ihm bist? Il y a des personnes dans ce monde qu'on ne s'éloigne pas d'eux. Es gibt Leute in dieser Welt, von denen entfernt man sich nicht. Il y a des personnes à qui Dieu t'a attaché, tu t'éloignes d'eux, tu tombes dans quelque chose que tu ne voudrais pas tomber. Es gibt Leute, an die Gott dich gebunden hat. Wenn du von denen entfernt bist, dann fällst du da, wo du eigentlich nicht fallen solltest. Et dans la fin des temps, l'entourage deviendra de plus en plus nécessaire pour un chrétien. Und in den Endzeiten wird den Glauben wird das Umfeld immer wichtiger für einen Christen. À
la fin des temps, il faudra encore s'entourer des personnes qui pourront t'affermir dans ta foi. In den Endzeiten solltest du dich von Leuten umgeben, die dich noch stärken können in deinem Glauben. Quand on regarde l'histoire de Shadrach, Meshach et Abednego, Wenn man auf die Geschichte von Shadrach, Meshach und Abednego on schaut, les arrête les trois sie werden alle drei gefangen, pour les jeter dans la fournaise. die in diesen Ofen zu werfen. Je me suis toujours dit, si une personne disait que bon, je vais me prosterner, peut-être tous les autres allaient suivre. Ich denke mir, wenn einer von denen vielleicht gesagt hätte, ja, ich gehe mal auf meine Knie, dann wären die anderen auch gefolgt Mais parce vielleicht. que tous les trois avec une même vision, une même pensée, Aber weil alle samt hatten dieselbe Vision, denselben Gedanken, aucun d'eux ne pouvait tomber. keiner von denen konnte fallen. Même si un pouvait dire en chuchotant que gars, on se prosterne. Auch wenn der andere mal sagen konnte so in aller Ruhe, ja, lass uns mal uns Les erniedrigen. deux pouvaient être le soutien de sa foi à ce moment-là. Die zwei konnten für ihn eine Stärkung für seinen En Glauben ces sein. fins de temps, attends-toi des gens qui seront des soutiens pour ta In foi. diesen Endzeiten umgebe dich von Leuten, die für dich eine Stärkung sein können. Entoure-toi des gens qui pourront soutenir ta foi dans les moments difficiles. Umgebe dich von Leuten, die deinen Glauben verstärken können in schwierigen Et Zeiten. là, je me suis dit, c'était pas pour rien que Jésus envoyait les disciples deux par deux. Und dann dachte ich mir, nicht umsonst hat Jesus die Jünger in Zweiergruppen geschickt. À un moment, un pouvait faiblir, Irgendwann mal konnte der eine mal schwach mais werden, l'autre allait être le soutien de la foi de son voisin. aber der andere wäre dann die Verstärkung für ihn Est-ce sein. que ton entourage d'aujourd'hui te permettra de passer pendant les moments difficiles? Ist dein Umfeld bereit genug, um dich durch schwierige Zeiten zu tragen? Est-ce que ceux avec qui tu parles, ceux avec qui tu partages toute ta journée pourront soutenir ta foi quand les moments plus difficiles viendront? Sind diejenigen, mit denen du deinen Alltag teilst, in der Lage, dich zu stärken in deinem Glauben? On dit généralement qu'on est la somme des 5 personnes qu'on rencontre le plus au courant de la vie. Man sagt, wir sind die Summe der 5 Personen, die wir treffen im Laufe des Lebens. Die wir häufig treffen im Laufe des Lebens. Ton entourage joue sur ta personnalité. Dein Umfeld hat einen Einfluss auf deine Persönlichkeit. Ton entourage joue sur ta personne. Dein Umfeld hat einen Einfluss auf deine Person. Si tu t'entoures des bonnes personnes, tu iras loin. Wenn du dich von den guten Leuten umgibst, dann wirst du weit kommen im Leben. L'entourage peut te soutenir durant les moments difficiles comme l'entourage peut te faire tomber durant les moments difficiles. Dein Umfeld kann dich unterstützen in schwierigen Zeiten, genauso wie dein Umfeld dich zu Fall bringen kann in schwierigen Zeiten. Si tout autour de toi, tout le monde abandonne, ta foi va faiblir. Wenn dich herum alle aufgeben, dann wird dein Glaube irgendwann aufhören. Même si tu vas te battre pour que ta foi ne faiblisse pas, tu vas recevoir un choc dans ta foi. Auch wenn du kämpfen wirst, dass dein Glaube nicht aufhöre, du wirst es merken, dass es dich beeinflusst. Mais si tu es en train de faiblir et que tout le monde autour de toi a la foi, ta foi sera boostée. Aber wenn du gerade schwächer wirst und dass all dein Umfeld gerade stark ist im Glauben, dann wird dein Glaube verstärkt werden. Il dit, Pierre, j'ai prié pour toi. Sagte Petrus, ich habe für dich gebeten. Et toi, quand tu reviendras à moi, Und du, wenn du zurückkommst zu mir, affermis tes frères. stärke deine Brüder. C'est sûr que Pierre ici, il dit, non Seigneur, je suis prêt à aller jusqu'à la mort, je suis engagé et tout. Bestimmt sagte Petrus gerade, ja, ich bin bereit bis zum Ende zu gehen, ich bin engagiert. Et c'est là où Jésus a dû être plus explicite. Il a dit, toi, tu vas me renier 3 fois. Je sais ja que tu vas tomber. Und Jesus sagte ihm, du wirst mich jetzt 3-mal verleugnen. Mais j'ai prié afin que tu ne restes pas à terre. Aber ich habe gebeten, damit, wenn du fällst, also nicht auf dem Boden bleibst. J'ai prié qu'après que tu m'aies renié 3 fois, que tu reviennes à moi. Ich habe gebetet, dass nachdem du mich 3-mal verleugnet hast, dass du zurück zu mir kommst. Occupe-toi de tes frères. Und kümmere dich um deine Brüder. Nous avons des responsabilités dans notre entourage. Wir tragen Verantwortung in unserem Umfeld. Ne pensons pas seulement que les autres ont la responsabilité de nous. Lass uns nicht denken, dass nur die anderen Verantwortung haben über uns. Que non, moi je suis les 11 autres, je suis les 10e. Pierre, lui, il va s'occuper de moi. Nein, ich gehöre zu den 10 anderen. Petrus wird sich um mich kümmern. Ça qui est de ma famille, ma foi. Petrus soll mich doch stärken in meinem Glauben. Toi aussi, tu dois affermir la foi des autres. Auch
soll im Glauben von den anderen stehen. Chacun a la responsabilité de son voisin. Jeder trägt die Verantwortung für seinen Nachbarn. Chacun a la responsabilité de son entourage. Jeder trägt die Verantwortung für sein Umfeld. Si tu vois que ton frère faillit dans la foi, Wenn du siehst, dass dieser Bruder gerade schwach im Glauben, encourage-le. Mutige Encourage-le à persévérer. ihn auszuharren. Nous avons des responsabilités aussi dans nos familles. Wir tragen auch Verantwortung in unseren Familien. Dans l'église, ce n'est pas seulement le pasteur qui a permis la foi de tout le monde. In der Gemeinde ist es nicht nur die Verantwortung des Pastors, den Glauben von anderen zu stärken. Même Jésus qui était le bon berger, il a prié pour Pierre. Aber Jesus selbst, der gute Hirte war, der hat nur für Petrus gebetet. Lui, il est en train de partir. Der war gerade dabei zu gehen. Il a dit, Pierre, je te donne la responsabilité des 11 autres. Und er sagte Petrus, ich gebe dir die Verantwortung über die anderen. Même dans l'église, Auch in der Gemeinde nous recevons tous la parole. bekommen wir alle das Wort. Cette parole grandit en chacun d'une manière différente. Dieses Wort wächst in uns auf unterschiedliche Et Weise. chaque parole que tu reçois, Und jedes Wort, das du bekommst, le but de cette parole n'est pas seulement toi, das Ziel des Wortes bist nicht nur du, mais derrière toi, Dieu vise ton entourage. aber hinter dir hat Gott es auch auf dein Umfeld abgesehen. Comme la prière de Jésus n'était pas premièrement pour Pierre, Genauso wie das Gebet von Jesus nicht nur für Petrus war, ou bien seulement pour Pierre, mais pour les autres, pour que les autres puissent être affermis au travers de sa prière aussi. das Gebet von Jesus war nicht nur für Petrus, sondern das war für Petrus, aber auch für die anderen, damit sie gestärkt werden, deren Glauben durch dieses Gebet. Si nous voulons traverser les temps difficiles, Wenn wir durch schwierige Zeiten durchgehen si wollen, nous voulons persévérer, garder la foi dans les moments encore plus difficiles, wenn wir ausharren wollen und Ausdauer zeigen in schwierigen Zeiten, apprenons à nous soutenir dans la foi. lass uns lernen, einander zu unterstützen im Glauben. Apprenons à soutenir les faibles. Lass uns die Schwachen unterstützen. Apprenons à prier les uns pour les autres. Lass uns lernen, zusammen und für die anderen zu beten. Amen. Amen. Que Dieu bénisse sa Der parole. Herr segne sein Wort. Amen.